Semeni amen. Haleluya. Abashuje mu nguse, abariganyije mu nguse, ababeshe mu nguse, abagiye gushaka muzaba bashatswe, abandi batashatswe, abandi bashatswe ku Rwanda. Bibiri nambira misoniye. Misoniye mutazanira. Iwe ni macho. Haravuze ngo Yesu wabwira abantu bose ati dore iribuye niryo muhamya uduhamiriza ibyo kuko yumvise amagambo Uwiteka yatubwiye yose. Nicyo gituma ribaye umuhamya muri mwe kugira ngo mutazibagirwa mutaziyakana Imana yanyu. Amen. Nicyo gituma Yesu yakubwira ngo imbuto ziza zigaragarira hanze, abantu muzabagenda bamenyera ku mbuto zabo izo wera. Amen. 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 Nibyo nabikora kubisoma. Nayo twavuze mwirinde rero baguze ibintu. Mwirinde abazi imbere yanyu basarira. Mwirinde n'agasemburo k'abafarisayo. Ari wabuze ngo urusemburo rw'abafarisayo ngo hari abantu cy'abantu bicaye. Ni imyigishirize. Agasemburo Imyigishirize rero mibi simbabwiye umutima, mbabwiye kurinda imitima mukayirinda imyigishirize mibi y'abafarisayo. Haleluya. Amen. Bari bafite inyigisho nyinshi zo kunaniza abantu. Twabivuze ejo, itorero ry'Ikorosayi akaga ryari rifite rero wari umusemburo wari winjiye mu kanisa, kandi ni nako kandi itorero rifite none ni akaga k'imyigishirize iri hanze. Aho umuntu ari kuba umukristo mu kanisa ariko akavuga ngo ntazirubura ahantu azaba gusa inzererezi. Abandi bari bavuga ngo bariya bo ni abanyatabenteye, bariya ni n'abajiji, ni injiji bariya ntibigeze biga, nitwe twize, nitwe banyembaraga, nitwe dukomeye, nitwe dufite ubuhanga. Pawulo yari kurwana n'izo myigishirize, bari bakababwira ngo Imana ni yera ntiyoba mu mubiri w'abana b'abantu. Kandi ngo kubera iyo mpamvu umuntu wese ngo agomba kwitegeka umubiri ngo ndiwo bishobora, umubiri ni fake. Hari abigeze kumbwira ngo abakobwa bamwe baravuze ngo reka basige nyarubiri ngo bayikoreshe ibyayo ku barinda ubwira. Pawulo ari kubabwira ngo semeni amen. Nimurwanye n'izo nyigisho muramenye ntizibacengeremo ngo zibananize, zibagira imbata. Arababwira ngo niba mwarabohowe kubw'amategeko, niki gituma umuntu ari kubabwira ngo yongera kandi abagira imbata z'amategeko ngo ntimugasogorongere ntimugakorere ngo ngaho mugitwarwa n'amategeko. Arababwira ngo ugende nk'abapesi. Ese ntabwo bazaje gucuruza iriya hirya gusa? Hebe no mu cyaro muzamugenda nk'abakirisitu. Amen. Haleluya. Muzamugenda nk'abakirisitu.
Kweli. Semeni amen. Haleluya. Abacuruje bunguse, abariganyije bunguse, ababeshe bunguse, abagiye gushaka muzaba bashatswe, abandi batashatswe, abandi bashatswe kurwana. Bibiliya irambwira misoniye. Misoniye mwana mutazanira. Iwe ni macho. Tekaba kukuamba iwe. Sema fe. Mama yo mwisho. Nako gusa. Ukwesima ke imbere y'Imana. Amen. Uwerekeraye. Ai. Mana we. Elomela zemile. Iki chibana shaka. Mureze. Mukwe ni mutu. Kandi muzikwiriye abiha. Imbuto zikwiriye bandi. Abiha ni pastor. Kandi hanze. Wewe amacano maze kujamo. Abakuzi namagana n'ibihumbi hebe naje no kwereka kwacu kaba ngo simbura muzi wo kugira ngo tumuzi kurica kuzi nakibale kuzi barara kuzi muri kene no rero adi bota makasi pati wate takineza ngetela na witibera prepare nyaka kukuwetela Asante sana. Nuko dukizwa abantu bakanamaza ari kubabesha abantu zinjira mu kanisa bakabesha abantu bakabwira ngo banako bazatuka banako indobesha bazatuka bazatuka machi iki Mke kipande cha niso kwa nicho kwa kazi yako. Mke cha niso kwa kazi yako. Harifu. Mke usitende kile. Alikuwa mbaya kwa Mungu haya akaroa mtasa. Baraka kwa Mungu. Shoka kwa Mungu. Niwashora kumenyuka. Ndimu gutanga. Tunakavuga kabisa. Pastor. Washa kusanga. Ugasanga n'umunya nke. Mana y'umuntu afite intebe ngiya zitobasha guterura kane ni intebe ngiya zitobasha kujambika ngaka ariko yaje gucamba abakirisitu yaje gushamba abakirisitu akava hasi akabajana muri mushene Wayivuze neza. Rirambwira ngo
gucaguka hari aho rimwe na rimwe uzabyemera ngo kugira ngo abemewe bagaragare ibi para bw'ituro ry'ikora impima ndagira ngo bice muri mwene ngo ndabizi ko byabaye ngo barababwira ngo hano barabishima ngo kugira ngo abantu bemewe bagaragare muzi ikintu uzakitangaza icyihishe mu muntu hebe niyo mubwira gute bizazanga ikagaragara umukecuru umwe ngo yagaza aforoda agaforoda itabi amare wagira gutya ngo itarangiza abandi baseruka kari yamara ikenyerera yamacece abandi nabo ko baravuga niwatangira kuvuga bakabona umuntu kari nabo karaje seriketi ryabo namukongera Bibikunda. Uzawihisha. Bakaguhisha. Rero abantu bazabihisha bamwe bakava iri iwacu bakavuga mwino twebwiriye agatwara gikomeye guca. Azaya mavundurwa n'umwana muto. Akavuga barandaka kukimana. Yabaye mu kanisa. Abandi twese taba mu kanisa. Bati yewe iwacu ari umuzi. Nawe yashutiro ari gitangaza. Ayitwaza inkoni murakomeye. Nawe ni gitangaza. Ni nkamu. Isi muri kijana. Bigatora n'inkoni. Iyo hayiga kuvuga ngo ntibatora. No mugozi bwo. Nenda musishwe dali mbina. Utisi kibu. Naoni mzee uriya. Itora wakati byakoze ugusika kitwa. Katari igiti umwembe zose yoburya. Umwembe wakinginyana tiyoburya. Yakuzinyana. Urani ihene. Ifa gufata kumwembe sana. Nayo ngaye twasomye icyo wabambwiye ko tugomba kuganira aya magambo yo kubwirana ngo tukikire Imana twabonye Imana ikidusigarije kubaho none tukayibona amen amen iyo yakoze ibitangaza nawe ukabibona ese abantu bazakenera ibitangaza ukambwira ngo nuko wari kuba wari muri gereza nawe ukamukuri y'amazi kugira ngo umenye ko Imana yakoze ibitangaza nuko wagombaga kuba nawe muri gereza ukamuha ku mazi uwo ntacyo yagukorera hebe nanone ubwo nta gitangaza abantu babonye pakirira zamba bizinzi ndababwira ngo imbere y'Imana gushima ntawe uri gitangaza kavuga uko yo mikrofone basi muzi gitangaza gikomeye cy'Imana gikomeye abantu bazakenera ngo babanze nabo ngo bavuge ngo ni ukuri ngo gitangaza wacu cabaye ngo umuntu yazutse apana ico kuva mu muntu yazutse hera yo guca mu gitondo gusa ukamenya ubwenge bwo gucisha uswagi mumeye wewe
wowe gusa wamenye gusa gucisha umuswagi w'umwe uru ruhande ugasa ugahindura n'urundi nifuza ugaragara kubera iki wabimenye hariho abandi batabimenye icyo si igitangaza umuntu yoshima imbere y'Imana umuntu yoshima muze ariko natangaye kumana natapitsira kubera iki nabimenye kuwa mbere ibyo ni ngoso icyo si igitangaza ni igitangaza imbere y'Imana gikomeye kubera iki ntacyo natanze kimwabonye ku mbuga wanditse bafite imyaka ingana n'iyaje cyangwa wabonye neza pana cyane no kuvuga ngo twese turi ku kigero kimwe usanga twarakugera n'umuhakuno ntumenyere ariko utakiye jewe ndacahari none jewe wari wabonye n'uburyo nkabamashije gufunga amata y'ikoti aho cyose kitangaza kimwe Bibiliya ivuga ngo Imana igira Mose ngo igihe cyo kugenda kwawe kiri hafi none Mose hamagara urubyiruko rw'Abisirayeli babwire ibitangaza by'Imana yawe ubabwire ibyo nakoze bakiri muri Egiputa ubabwire ibitangaza babonye n'abasi ibyo bagiye ubabwire n'ibyo nakoreye bareba abandi hakurya y'uruzi igihe cyabaho kidasibonye abandi hakurya y'uruzi ubabwire igitangaza cyababayeho ubwire urubyiruko rwose ubwire igitangaza ubwenda kimwe n'umana ubabaza ngo se hari iyindi mana mubonye ifite imbaraga nk'iyanyu ngo baje kuvuga baravuga ngo nta yindi twumvisha ko nta yindi mana ngo ifite imbaraga ngo nk'imana yacu ngo se hari ibindi shanga ngo rigire imana iriba hafi ngo nk'imana yacu nta yindi mana zigira nta yindi nzashira ziraza imirimo abigira yizigororeka yezu sawa bavandi torero rero muvuga ko arababwira ngo musha murinda imitima yanyu harimo amagambo gusa turababwira amagambo yababwira ijambo rya mbere yababwira ko amasezerano yaje ngo nayo kaza shinga zahinduka aka kabiri ngo nuko muvumo wanje nabo gutazureka kubamvira nubwo kwimana nayo iri nabi gusa ijya mbere icyo navuze mu kanwa zabisohoza abari kugira ngo icya kabiri ngo dore bavuye muri Egiputa ngikiri igihugu ngahiye basekuza ubabwire ukuntu nakuyemo abami ngo bari bashiramo kaza kuramo abagabo bagashiramo abandi ndakuramo abagore bagashiramo abandi none ubabwire ngo bagiye kugishamo dore icya mbere bari mu kurya ibishyimbo batigeze bahinga kibabizi zakimeze barabizi ibigori n'imyaka
kimeze ntibigeze babikora pasa ku munsi ishira imana yarababwiye ngo ndangije iby'amana bamaze kurya pasika ya nyuma imana yarababwiye ngo ntakindi mani irashize mugiye kujya mu kimeze mu gihugu mugiye kujya semeni ya mbere mugiye kubakoza mu butubatsi nakuye mu shamba ngo shira mu irindi kura mwaba ngaba shira mwaba ngo ni jwa bishaka ngo barabaka ariko bati uramenye ngo muri imitima yanyu ngo atiki bati ya mini mu nakoze kama sina ni hiyo semeni ya mbere uzamaso ya nyibone hari no na ufite Yoshua atambo Mose atambo Yoshua magari ya chumbi Mama kubeka chumbi Ngimana ramubwe ngo Yoshua nabagira abantu sese babwira amagambo y'ingo babwira itangazo cy'Imana babwira ukuntu bagiye neza ngo rurangiza ubarahiye hari bibiliya iravuga ngo Yoshua abwira abantu ngo nimwituranyirize Imana muri gukora niba ari Imana z'abanyamahanga cyangwa z'abamori cyangwa hangu z'abadingi abantu niba beracu murabihamije ngo bashira imbere ngo nabwo bazamura amaboko umuntu wese bazamura ukuboko kw'indyo ngo abihamishe ukuboko kwe ngo aravuga ngo ni ukuri ngo kwimura Imana biragasimba ngo Imana yacu niyo tuzokora reka tuzamure amaboko kw'iburyo gusa ukuboko kw'iburyo gusa nitumara ngo tuwatwe kirako tazama kirako kiti baba ijana kita pasi mbele mami baya na akita kasi mbele akita kasi mbele Wacu yigeze kuba karindwi uriya yaracu mutoya neza rero kimutoni ico gemero guca nakani bari batarazi wacu bahaje ngo guca n'agatatu hamba yaje no muto ndumva bwire simburi ya setambi twabanye kwa kombe ndumva mukuru biravuga ko igeze kurara abantu babiri barari wacu rwa karindwi umahombe yajya kubanza bireba umahombe hagaje mu biti imbere y'inzu zabuye simuneze ruri niwe kandi ko ari barubwira ngo uzobwira abandi wabo Imana yanabukije ikamvuga ya magambo kandi aho amen
gukomeza inkwi mu mahoro. Bamara gukomeza baje kubwiriza tugaza tukanyegeza usoma kunama hejuru y'umuriro agasoma. Hahaguruka yari gaparani w'abasama na Rusheke ise baraza ngo bashike nzanyibuka gusa ijambo gaparani yabwirije 1994 yabwirije ijambo rivuga ngo Sawuli Sawuli undenganyiriza iki bonije umwami muremure nayo gusa yavuze numva ni kuko kwicumu gikijabo ateye mu mutima wanje ntabwo yasomye gusa ndavuga ngo ndapfuye Imana y'ijuru ni Sawuli Sawuli yarabaze gusoma gusa ngo Sawuli Sawuli undenganyiriza iki ngarabawe ni bonije umwami muremure ararangiza tubarangize numva bakomeretse igikomere ntovuga ndasohoka mva mu materaniro mvunga amahoro ngenda mbaye nawiriza ku musozi nari ndiri mu hantu bw'abagabo nari ndiriwe ahantu uze gushaka nari ndiriwe kwa bantu gusa nakabantora bari bambaye utuntu bari kubwiriza numva nasomozwe nanawe ndatahiye yewe mwana Israeli we ndagira guti umugoro nja kuryama sinaryama sinasinzira ariko mba senga shoga zajya gukatiriza ngira Imana ngo ariko mba iyo mpamagaye je kumva wamamagaye cyo kumva iyo numvishije ijwi numvishije gukatiriza baisha ashobora bajya mbare ningingima iyo mpamagaye Imana iyo mpamagaye naje kabambwiriza kabamshiriki basi ai bana we naturaga iyo jwi narisenze umugoroba gusa 2011 imuhinga haza umuntu arambwira ngo wewe warasenze ngo usenga isengesho ngo watasha abagabo babiri b'imparaze kandi gaparani na Rusheke bagiraga imparaze na umwe pepepepe ndategera uvuze gute ngo wasenze isengesho ngo iwanyu watasha abagabo babiri ngo b'imparaze ngo igihe kirashitse ngiki cyose ngenda guha
nzashima Imana ko yamvamagaye ese nawe uzibitekereza hazaba umwe muri abantu bavuga ngo ukuri kw'Imana singiye kubasetsa singiye kubasetsa nzavuga ngo iyo ndebye ukonsa hano nanjye si kubi ni uko kose Saneza. ariko ndanezeza njyewe namara ngatekereza aho banzanye mu rugabano aho nari gutanga iki ngo nenda mbona umuhungu wavukiye i Yerusalemu ngabo ngo batanze iki namara bakabite iyo bikomba rero hazaba bumwe bw'uko n'icyamu mu bana buda mana horiki n'icyatumye mama horiki mana wewe utaramenye papa wewe utaramenye ukagiye reka nduzukisha izimbira uko nacumuye ikambira uko bukeye ikambira ngo wakoze iki nimugora wavuze gutyo ariko mana umutima utazudutinya yeme umutinye ngo yoye paruwasi umutima n'umutinye ngo yoye paruwasi kibibibibi uzamukwitegereza ukamukubwira nk'umwana w'uwinja kuko utanga uwinja umwana w'uwinja Ego. ariko rero umukibado kw'Imana ya kuba narambwiye igihe bavuye muze ngo bapfe ejo Ego. yarambwiye igihe bavuye inganje abantu bagwara bwaki inka zirashira abantu basigara ku isoko ngo buce umunsi umwe ngo inka imwe ngo itaha yakabiri yingumba inka itazaye ngo itahe yayirabira ngo bagutse ngo inka zagenze gute mugende mukame turebe mugende murebe nimba gutatu igeze ngo baragenda barakaba inka iravumbira birakaba kandi ngo bakuramo dukeya babonye ngo yambaye yahukisha kurisha niba bigaruke yameze mwakabirisha kurisha kwa kumwe ngo amaso arikaba ngo ikamirwa umuhanda bari ku isomo icyo gihe ni isomo bagazonye gusa kandi mu isomo ngo zikamera ku rukangano kandi isomo ariko ngo ziramera muri kwangana bagisoko ikayibumbira kana ikagarira abana abandi babishwa abana barande imana y'umurenge muramenye kitengera mbina cumi na kane higeze kumvira umugabo umwe arambwira ngo umunsi umwe muri gereza y'irumbashi n'impeta yarukase ngo haje umuhungu umwe ngo wari ufungiwe korozi babaza baramuzanira muri pirizo y'abana wari umusirikare ngo ariko Imana yamubwiye ngo uzobanza unywa amazi numara kunywa amazi ngo ubone gupfa ngo yinjira abwira abana ngo nimumve amazi abana baramubwira ngo imyaka tumaze amezi ngo turabona amazi mumve amazi Imana yambwiye ngo nimara kunywa amazi ndapfa ngo baravuga ngo tayo ngo se nta pasiteri warimo ngo baravuga ngo harimo umwarimu w'ikanisa yari umwarimu w'ikampeni ngo arangize ngo aramubwira ati ngahe nsenge ngo arapfukama ngo kasenge ngo nyakunda zakenda kuvuga ngo ateka kutambiye kwa basi ngo aravuga ngo ngahe nsenge gira ngo amazi wa mugabo ngo aravuga ngo Mana yigwe burayisakana ngo agitangiye wa muhungu ngo bumva atangiye kumira amazi abari hariya ngo
ntacyo hari icyo uzadukorera hari icyo uzadukorera none buri mukuru yakikorera kubera abantu bari gukora imana ntawe ari iki mwandiga iki ibintu byose bizaba uwa mutangaza kandi amara ngwikiza gitangazaga Yoshua Mose yari yabwiye Imana yibwira ngo unyeki kitandukanye gituma ntandukanye n'abandi bantu n'iki zotuma ntandukanye bamenye ko jewe ufite urutuko wagufite bamenye ko wampamagaye wewe wabwiye kuzi n'izina n'iki kizomenye n'iki kizotuma bamenye ko jewe tuwawe mbwira kandi gusa kandi gatuma bigaragaza ko ndahuye n'abagabo kandi uzokura n'umutima
Joshua, Mshize umuhamya imbere yawe. na kuweka shahidi ndani yako. Dore ribuye. Jiwe hili Ribaye umuhamya. takuwa ni shahidi. Uzahamiriza abantu. Ambaye atasaidia watu. Babwire abantu kuko. Ataambia watu hivi. Bayumvise. Ameweza kusikia. Yumvise ito mwana. Amesikia nani mliyosema. Kandi ngo azaba umuhamya. Na atakuwa ni shahidi. Wa kuko. Kwa sababu Yumvise ichimana. amesikia kila Mungu ameongea na sisi. Ni maneno mawili. Kuna kile umekisema peke yako. Kuna kile Mungu amesema. Na hiyo yote mawili. Kuna shahidi. Kuna mashahidi. Mashahidi hao ni moyo wako. Ni moyo wako. Pia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Amesikia. Hiyo wakati ulikuwa mjamzito. Hiyo wakati ulikuwa mgonjwa. Hiyo wakati ulikuwa ukibeba mizigo. Hiyo wakati ulikuwa ukitoroka ukikimbia. Hiyo nasiri uliweka. Mungu alikuwa akisikia. Akamwambia Joshua, ambieni watu. Waambieni. Waambie. Kuna yale umeona. Kuna yale umesikia. Alikuwa akimwambia, ambieni vijana. Waambie. Yale wababu wameona. Miujiza wameiona. Kisha waambie. Na yale wenyewe wameona. Wale wenyewe wametoa. Wale wameona. Ni ushuhuda. Mungu awajali. Mungu asikie kusikia. Mungu asikie kusikia. Haleluya. Usiweke Mungu mwingine. Kwa maana ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Mungu hawezi hapendi Mungu mwingine. Hapendi miungu mingine. Hapendi miungu mingine. Watu wanaweza kufikiria ni wachawi. Na wazizi. Na waizi. Na waongo. Nimsa. Alaaniwa. Wale ambao wanapenda uongo. Wanafanya uongo. Hao wataangamia. Watapata balaa. Wale ambao wanapenda uongo. Na wale wachonganishi. Na wale ambao wanawasingizia uongo. Hao wote watapata laana. Watapata laana hao wote. Wale ambao wamekesha usiku ndio watapata. Hao pia wataangamia. Hao pia watapata balaa. Neno nasema, msimtumikie Mungu mwingine. Msimtumikie Mungu mwingine. Mujihadhari na usinasi wasichana. Mujilinde, mujihadhari. Usisahau Mungu wetu. Mahali utalala. Fikiria moyoni mwako. Mimi bado niko na Mungu ama nimemwacha? Ninaye Mungu ama nimemwacha? Hiyo ni swali kwako. Mungu awasaidie.